Ассаламу алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Дагъустандин литературада кьетӀен гел тунва ва вичихъ вичин ажайиб хатӀ ава Ибрагьим Гьуьсейнов дидедиз хьайила инихъ 80 йис тамам хьунин къаршидиз къе чун инал кӀватӀ хьанва. Къе чи ихтилатар-суьгьбетар Ибрагьим Гьуьсейнова вичин уьмуьрдикай ва яратмишунрикай авун паталди чи элкъвей столдихъ атанва гьадан мирес, тӀвар-ван авай писатель, шаир Юзей муаллим атанва Гьуьсейнов ва Куьредин хабарар газетдин редактордин заместитель, шаир Абидин Камилова иштиракзава ва шаир Вадим стхади инал иштиракзава. Квез пудазни хвашкалди. Дагъустандин литературада, искусствода ва литературоведениеда, драматургияда кьетӀен хатӀ тунва, гзаф эсерар яратмишнава Ибрагьим Гьуьсейнова. Литературада вичин пай кутун тавур са хиялни тунвач. Ну, чаз инал исятда алай вахтунда Ибрагьим Гьуьсейнов мукьувай чида, гьадан багъри мукьва-кьили тир Гьуьсейн муаллим квез гаф гуз кӀанзава. Чна квехъ яб акалда. Сажидин муаллим, чухсагъул. ИкӀ лугьузвайди я, вахт авай дуьньяда, физвай вахт авайди я. Инсан арадал акъвазнавай дуьньяда, ахпа са мус ятӀани рагьметдиз ама, сад хьиз вири яшамиш жезвай туш, са вуж ятӀани инсан гел тазва, са ни ятӀани чӀуру гелер тазва дуьньяда. Шаирар, абур, лагьай гаф я хьи, особый инсанар я. ЛагьайтӀа хьи жеда, абуруз вахт авай туш. Абур къвезвай дуьньядал, и чи куь дуьньядал, яшамишзавайди ина, яшамишзавайди я чпин са параллельный уьмуьрда лагьайтӀа жеда ихьтин, поэтический уьмуьрда яшамишзавайди я, шиирвилин уьмуьрда яшамишзавайди я абур. Гьавиляй за лугьуда хьи, Ибрагьим стха зи ивид гадани я, ахпа, ну, сифте-сифте, амма шаир я, шаир я, зун тахминшвили гьа шаиррихъ гаф хважеди. Вот, гьавиляй сифтени-сифте, амма чи вири мукьва-кьилийри, хуьруьнбуру, жемятди, халкьди кьабулайди я, как инсан яз. А инсанвилин хесетар гзаф квайди я, вичин дугъривал, вичин гьахъвал, дуьзвал, сада виликни ихьтин чин чкӀидай ихтилатар авур туш. Гьада принципиальность гьамиша авайди я. Ну, кьвед лагьайди, гьа инсанвилин нетижаяр квай, так, вичин шиирвални, этот, шииратвални вични хъсан жезвайди я. Ну, как шаир яз, как шаир яз Ибрагьим Гьуьсейнов чӀехи тир гел туна хьи башдан, и чи лезгийрин арада, Дагъустан арада, Россиядин поэзияда, гьадан рехъ вичин рехъ тир. Са вахтундани ам чӀуру рекьяй, чӀуру рекьерай, кӀвачин рекьерай, уьмуьрдин чӀехи рекьерай, гьяркьуь рекьерай фейи туш, вичин рехъ гьамиша авай тир гьада. Гьавиляй виридалайни хъсан шаиррикай лугьузвайди гьадан шииратди, гьадан шиирри тазвайди я, шиирар вичи тазвайди я, вичин яратмишунар тазвайди я, дуьньяда вич хъфизва, а яратмишунар амукьзава, и гьикьван гагьда ада яратмишунар кӀелзаватӀа инсанри, читательри, кӀелзавайбуру, гьакьван гагьда шаирни амукьзавайди, гьакьван гагьда писательни амукьзавайди я, дуьньяда амукьзавайди я ман. Заз гьа Ибрагьим Гьуьсейнов как за кьабулнавайди я ман, ада шиирар за кӀелзавай тир гьамиша жуван мукьва-кьилидин хьиз ваъ, жуван имидин хьиз ваъ, а как шаирдин хьиз, как этот маса шаиррин шиирар кӀелзаватӀа, гьакӀ за кӀелзавай тир гьамиша. Вот. Гьавиляй лугьуз жеда хьи, заз хьиз, гьакӀ масабурузни гьадан шииррикай гзаф зурба тир тарсар хьайиди я, уьмуьрда тарсар, в первую очередь, главным образом, лагьайтӀа жеда и нравственный тарсар, моральный тарсар. Что глубокий философ тир ам вичин шиирра. Лап четин я шиирар кхьиз, гьа санал гьа шиирар лирикани хьана, адакай философияни хьана, лап четин я. Бязи вахтара и философский шиирар ихьтин элкъвезвайди морализм жезва, ихьтин просто ахьтин ихтилатар жезва, гзафбуруз ихьтин бегенмиш жен тийида. Гьа гьадан философия, нигагь урусдал элкъуьрайтӀа жеда, была пропитана лирикой его философия. Инал Сажидин муаллим лагьайвал, вири рекьерай ам тир чӀехи тир творческий работник, кас, гьада и фольклордай чаз чизва, вичин сифте кьиляй гатӀунайди я, ада къачун чна Шарвилидикай кхьейди я. Ахпа ада и чи гзаф и ада тарихдин абурукай, историкай, ада вот СтӀал Саяд кхьена, ахпа и Етим Эминакай сад лагьай сеферда акъудайди я, сегьнедиз акъудайди я. Ахпа гьа гьана виридалайни сад лагьай сеферда образ, Гьасан эфенди образни хьана, ана идан Етим Эминан. Етим Эминан хьана, Гьасан эфендидин хьана, ма гьана образ ама, а поэмада. Гьа гьакӀа маса рекьерайни, вот, адан жанровость гзаф ихьтин тир, многообразный жанровость тир. Заз гила адан кьве шиир кӀелиз кӀанзава, сад лезгидал кӀелиз кӀанзава. Ахпа, ну, ахпа урус читателарни авайди я, сад урус, за югъ фидач. Сефер чи сеферда, кьибледа, кеферда, яргъай чаз, яргъай чаз, яргъиди эверда. Акьалтда азабар, галатда кӀарабар, гунагьар тӀимил хьуй, гзаф хьуй сувабар, кӀвачервал алакьда, яргъарик агакьда, сергьятар атӀана Меккедиз агакьда. Элкъвена хкведа играми Куьреда, серихдин куьлгедик гьажи яз къекъведа. Гьажидиз аквада, акӀана кьарада, хъвехъвера цавунни чилинни арада. Сефер чи сеферда, кьибледа, кеферда, мукьвалай, мукьвалай, яргъиди эверда. Ну, адан ихьтин хрестоматийный шиир я, хъсан шаирар, амма лезги чӀалай элкъвенвайди урус чӀалаз, лезгидални вирибуруз чизвайди я ман. Мирзе Гьасан проснулся на рассвете, свершил намаз, как то велит Коран, и вышел в сад, в саду Гусейна встретил, и речь к нему повёл Мирзе Гьасан. О, брат Гусейн, не объявись советом, хочу, чтобы почтили нас очаг те из лезгин, кто мнит себя поэтом. И отвечал Гусейн: да будет так. Столы уставим чашами с щербетом, закланью тучных предадим овец. И на день-два припоручим поэтам ключи от наших комнат и сердец. Раздался клич Мирзе Гьасана, взывавший поэтическую рать, как принялись ашуги Лезгистана свои чунгуры сладостно ласкать. Селенья улей, а поэты пчёлам с восхода уподобились в тот день, что назван был гонцом разгорячённым средь ближних и далёких деревень. Но долго все, не глядя друг на друга, не прикасались к яствам и вину. Хозяин ждал Эмина из Ялцуга, чья песнь и ныне держит нас в плену. А тот, слывя воистину поэтом, Глася по праву сей верховный сан. Единственный вдруг усомнился в этом, Эмина же не звал Мирзе-Гьасан. Шейх муаллим, интернет хаяла акъатнавай публицистик статьяяр, 1995 публицистический материалар акъатнава печатдиз гьадан. 30-далай виниз шииратдин ктабар акъатнава Ибрагьим Гьусейнован. Ам 1960 лагьай йисалай инихъ СССР-дин писателрин союздин член я. Драма, шииратдин рекьяй адахъ къведай авач. Ну, драмадин патахъай заз икӀ лугьуз кӀанзава ман. За инсанди Етим Эмин, Саяд, Легенда о любви, Красное знамя, Шкатулка, Свирель, Лотерейный билет, Лукьман ибн Аюб, Одна дочь тридцать, ибур ина аваз 10-далай виниз пьесаяр кхьенва. Ну, и драмадин рекьяй Ибрагьим Гьусейнован къведалди чаз чизвай тир чӀехи пай проза, са-кьве мани ядай куплетар тирвайди. Ибрагьим Гьусейнова михьиз вичин поэмаяр шииратдал гъанва. Евгений Онегин Пушкина гъайид хьиз, ихьтин еке тир, амма исторический шей, ихьтин еке драмаяр шиирдин къайдада рифмовать авун, им еке тир талант я. Им гьар ктабда тӀем акатзавай туш. За лугьузвайди, а кас гаф я хьи, тухум-тарадиз Мугьаммед Ярагъидилай башламишна, Же муаллимни хьтин, Нурият вахани хьтин, и тухумди гзаф рекьерай, гьам илимдин, гьам диндин, гьам шииратдин рекьерай, гьам литератураведениедин рахаз кӀанзава, еке пай кутунва. Килиг, садра 11 шаирди шиирар арада, шаирар арада зун ава, Чешмелда ктабда. Гьадаз литературавед яз, ада ганва гъвечӀи хьтин къимет. Ада лугьузва хьи, 11 шаирди 11 чешме я. Ибурукай бязи булахри тӀимил кьван кӀел гуз кӀанзаватӀани, бязибуру и чешмедин сергьятар ахъая, дар я, абурухъ еке талант ава. ГьакӀ хьайила заз инал и гаф гуз кӀанзава Абидин стхадиз. За кьатӀайвал Ибрагьиман стилдихъ, гьадан шииратдал ачух яз, Ибрагьим стхади, Абидин стхади Ибрагьимани иштирак авурди, гьадан сифте шиирар кхьизвайди гзаф рикӀ алай тир, Абиди заз хиве, заз Абиди хиве кьур тир, Ибрагьим стхадиз верда абур кьве тӀварун стхаяр ятӀани, атӀа зурба шаир яз, им ихьтин зурба ихьтин гьисс ийидай, вичихъ ахьтин алакьунар авай тир. Студент яз санал хьайидабур. ГьакӀ хьайила и Абидин стхадини шииратда заз гьадан хел давамарзавай хьиз аквазва, гьакӀ хьайила чна гаф Абидиз квез гузва. Чухсагъул, гьакъикъатдани алай йис лишанлу я са жерге чи шаиррин юбилейрин мярекатралди, лишанлу йикъаралди. Гьелбетда, абурун жергеда Ибрагьим Гьуьсейнова еке чка кьазва. Гьар девирда девирди хазвайди хьтин зурба бажарагъ авай шаирар, Етим Эмин хьиз, СтӀал Сулейман, Алибег Фатахов хьиз, Ибрагьим Гьуьсейновни вичин девирдин хва хьана. Ада, ну, юлдашри къейд авурвал, чи лезги поэзия са кьадарди вилик тухвана. Абур майдандиз акъатай сифте Ибрагьим Гьуьсейнов, Алирза Саидов, Шихнесир Къафланов, къимет гайиди Агьед Агъаева, гьабурухъ бажарагъ авайди, хъсан гележег жедайди, гьада къейд авурвал, гьакӀ хьунани квез чизва, чи алай аямдин лезги поэзияда абур пуд ихьтин дестекар хьиз, гьардахъ вичин рехъ ава, на къейд авурвал, неинки са поэзия вилик тухвана Ибрагьим Гьуьсейнова, за адан яратмишунра заз хъсан мукьвагар таниш я. КӀелзавай вахтунда дипломный кӀвалахда за гьадан, Алирза Саидован ва Азиз Алиман творчество къачуна, алай аямдин лезги поэзиядин кьетӀенвилерикай, гьам жанррикай, гьам туькӀуьр хьунин, художественный вири диплом работа кхьейди, гьа чӀавуз заз гьадан гзаф шиирар исятда хуралай чизмайди я. Ада, гьелбетда, лагьайвал, Сажидин муаллимди, зи чӀехи стхадихъ галаз хъсан алакъаяр авай тир, творческий къатун-хъфин санал, са шумуд зун фидай кӀвализ стхадихъ галаз. Исятда гьадан Етим Эмин трагедия, гъилик къатар кхьенвай Ибрагьим Гьуьсейнова, рагьмет хьуй, зи стхадиз вичин патай аманат яз тур лагьана, гьелбетда, ам чи музейдиз ахкъудна, музейда хьана кӀанзавай чка хьтин. Малум тирвал, алай йисуз чи бажарагълу шаир, драматург, литературовед, гьи къачуртӀани жанрада вичин гел тунвай зурба шаир, арифдар Ибрагьим Гьуьсейнован дидедиз хьайидалай инихъ 80 йис тамам жезва. Гьайиф хьи, ам кьве йисан вилик чи арадай акъатна, ятӀани лагьайвал, Гьуьсейн муаллимди шаирар чеб фейитӀани, абурун тӀвар, чпин яратмишунар халкьдиз мецел сиве амукьун чи арада яшамиш жезвайбур я. Ибрагьим Гьуьсейнован яратмишуникай, гьелбетда, икӀ са куьруь передачада вири ихтилатар жедай туш, заз гьадакай дипломный кӀвалахни кхьей за университетда кӀелдайла, гьадан, Алирза Саидован, Азиз Алиман яратмишунрикай кьетӀенвилер алай лезги, алай аямдин лезги поэзиядин, гьа чӀавуз гьабур бинедиз къачуна кхьенвай, заз гьадан яратмишунар лап мукьва я. Ва лагьана кӀанда, гьадан яратмишунрин таъсирдик кваз зунни инал Сажид муаллимди къейд авурвал, гьадан къайдада кхьиз, гьадан жуьре фикирар халкьдал агакьарунин кьетӀенвал, гьадан яратмишунра муьгьуьббатдикай, тӀебиатдикай кхьиз хьайитӀани гьи ада, гьадан шиир кӀелайла вилерикай гьакӀ шикил крарда, гьакӀ хьана кӀанзавайди гьакъикъатда, образность адан зурба я, дережа зурба я шаир яз, драматург яз, инал лагьайвал, са шумуд шей майдандиз акъудна, Етим Эмин, СтӀал Саяд, Яру Пайдах, Надабад, вири и чи лезги поэзияда гьакъикъатдани ада къейд авурвал, Агьед Агъаева, гьа Дуствал альманахра, газетра рикӀел алама, хъсан гележег авай шаирар муькуьда, гьада лагьайвал, гьабуру чпин гелни туна чи поэзияда чпин бажарагъ майдандиз акъудна. Ибрагьим Гьуьсейнован шииррикай, шииратдикай рахайтӀа, ада, за иллаки зи илимдин кӀвалахдани еке фикир гайиди жанровый я, гьа, гьихьтин цӀийивилер гъанватӀа, сонетрин тажар, триолетар, сонетар, гьа и драмаяр, шиирдалди им, гьелбетда, зарафатдин кӀвалах туш, еке кӀвалах я. ХьанатӀа кӀанда гьа Етим Эмин трагедия сегьнедиз эциг хъувунайтӀа, ихьтин вичин я 80 йисан, я тахьайтӀа Етим Эминан са мярекат, юбилейдин йикъахъ галаз халкьдин арадиз хканайтӀа, мадни баркаллу кӀвалах тир. Адан шииррикай, гьелбетда, заз инал сад-садал акъвазиз кӀанзавач, заз и алатай чи газетдиз акъатай са аниз гьа Етим Эмин сегьнеда эцигайла таъсир авурла, гьадакай квез кхьей са шиир ава заз. Гьадал къведалди гьа и чина гьикӀ ятӀа кьадар-кьисметдай хьиз чи рагьметлу Абдулмуталибов авай тир чахъ шаир, гзафбуруз чизва школадин учебникран шаир. Гьада гьа девирда гьихьтин къимет ганватӀа Ибрагьим Гьуьсейноваз. Гьеле-меле шаирри сада сад хуш жедай туш, сад сад ам жедайди я. Им яшлу инсан яз, и бажарагъ Ибрагьим Гьуьсейнова акурла, гьа касди гьикӀ кхьенватӀа аку Абдулмуталибова. Патриот шаир. УстӀарди эцигзавай гьар са цӀийи кӀвалер, муькъвер ва я маса дараматар гележегдин несилриз амукьзавай багьа ядигарар я. Амма шаирдин яратмишунар несилрилай несилралди шуьткьвен тийиз амукьдай атирлу цуьквер я. МасакӀа лагьайтӀа, абур шаирдин ялавлу рикӀяй акъатзавай туьхуьн тийидай цӀун цӀелхемар я. Гьар са лезгидин рикӀел Куьрепатан тӀвар кьурла Гьуьсейнов Ибрагьим ва Ибрагьиман тӀвар кьурла Куьрепат атун дуьшуьшдин кар туш. Ибрагьим, Эминан, Сулейманан ва Фатахован ватанэгьли, абурун рехъ давамарзавай бажарагълу шаир я. Гилан аямдин векил тир Ибрагьим Гьуьсейнов ялавлу рикӀ авай, поэзиядин рекьел экъечӀай, са куьруь вахтунда неинки са лезги халкьдин, гьакӀни Дагъустандин вири халкьарин арада еке машгьурвал къачуз хьанвай бажарагълу шаир я. Идан гьакъиндай адан чапдай акъатнавай са шумуд ктабди шагьидвал ийизва. Алай вахтунда абур 40-дав агакьнава. Шаирдин яратмишунра ватандин ва вичин халкьдин вилик адан кьил винизда. Ибрагьиман яратмишунрикай гзаф ва мадни гзаф кхьиз жеда, вучиз лагьайтӀа адахъ поэзиядин рекье сергьят авачир кьван лайихлувилер ава. Амма заз зи къелемдин дустуниз шиир багъишуналди кхьинрал сергьят эцигиз кӀанзава. Са гъвечӀи шиир кхьенва патав и макъаладин. Бегенмиш я. Рахух, рахух, Ибрагьим, вун, заз ви рахун бегенмиш я, тахсир квайдаз, заз на вичин чинал лугьун бегенмиш я. Эминазни Сулейманаз белки вакай хабар авач, ятӀани ваз на гьабурун рехъ давамарун бегенмиш я. ТӀебиатдин терезди чи писни хъсан алцумзава, заз вун авай терездин хел залан атун бегенмиш я. Шумуд йис я гегьенш рехъди вуна вилик еримишиз, гьа рекьяй заз вун санихъни экъечӀ тавун бегенмиш я. Жуван хайи дидед чӀалан къадир ваз лап иер чизва, заз вуна ам гъетерив кьван хкажна кьун бегенмиш я. Заз чиз и гафара вири ава гьадан бажарагъдикай, гьадан чи лезги поэзия, чи Дагъустандин поэзиядин вилик тухуник гьада кутунвай паюникай. Шиир квез фикирдиз гъиз кӀанзава заз, Етим Эмин сегьнеда эцигайла за Ибрагьим Гьуьсейнан яратмишунрал мукьва жедалди, агатдалди за гьакьван чӀавалди, гьелбетда, школада кӀелзамай аял яз, Етим Эмин чи классик, гьадан шиирар рикӀ алай тир. Ахпа и сегьнедиз акъатна гьадан, амма акурла сегьнедай чан алаз, заз гьакьван илгьам гана, за гьа чӀавуз кхьей шиир я, 71 лагьай йисан Коммунизмдин гатфар газетдиз акъатна ам. Етим Эмин сегьнеда. Етим Эмин багьа тир за датӀана, гьевесдивди адан чӀалар эзбердай, дидеди заз ксус, йиф я лугьудай, анжах тек варз хъуьредай заз пенжердай. ЧӀехи шаир акунихъ зи вил галай, тамарзу яз, амма умуд авачир, гьикӀ акурай Етим Эмин экуь гъед, ядигар яз гьич шикилни амачир. Ингье, мад йиф, вирибур хьиз залда къе, зунни ава кьарай текъвез чкадал, лезги чилин уьтквем къучагъ элди къе дамахзава вилералди акунал. Гьич шадвилин кьадар авач халкьарин, гьуьрметдивди кьазва шаир гъилерал. Занни са кӀус яз хайи тир рагарин, вири уьмуьр кьатӀузва зи вилерал. Вуч гаф ава ватанперес инсанриз, халкьдин кьисмет хуьзвай рикӀин къатара, чилин тарих Каспи гьуьлуьн лепек хьиз рахазва къе зилидвийрин ятарай. Етим Эмин халкьдин юкьва акуна, рикӀе ашкъи, бахтлу гьиссер къекъвезва, дели-диванадиз чирагъ куькӀуьрай, Эмин рикӀяй варз дакӀардай хъуьрезва. Чухсагъул, Абидин муаллим. Йис камар къачузвай шииратдин рекье вилик физвай вахтунда гьар са жегьил шаирдиз куьмек гудай кас, къаюмвал ийидай кас кӀан жедайди я. Кьилди къачуртӀа, зун атӀа инкубаторный станцияда аваз, гьикӀ ятӀани дуьшуьшдай зун хъуьчӀуьк тетрадни кваз писателрин союздиз фейила, ана Межид Гьажиев, Ибрагьим Гьуьсейнов ва табасаран шаир ацукьна, гьанал за тетрадда кичӀе яз регъуь са кьвед-пуд шиир кӀелна. А кьадар ибуру хъсан къимет гана, зун цавух кьуна ман, а табасаран шаирди лагьана, ихьтин шаир лагьана, чибурукай акъатнайтӀа чна гьамана кьамал кьадай лагьана. Ибрагьим Гьуьсейнова лагьана, ам чна кьадачтӀа вучиз кьван лагьана. Гьа инлай, гьа ибурун пуд касдин куьмекдалди зун, зи шегьер дуствал альманахда акъатна, заз шегьеррин рехъ ачухарна. Гьа ихьтин дуьшуьшар кьилди са заз хьанвач. Ибрагьим Гьуьсейнов гьамиша жегьил акьалтзавай шаиррин регьбер тир, рехъ къалурзавай тир. Вот Вадим стха квезни гьахьтин дуьшуьш хьайиди я, гьадакай са вуч ихтилат ая. Заз сифте Ибрагьимкай, адан ктабар, гьада кхьизвай шейэр газетра за гзаф кӀелна. Ну, чун мукьвал гьадахъ галаз ихьтин танишвал авачир. Ну, зун гьадахъ галаз танишарна Рамазан Юсуфова, ахпа зун фейиди Ибрагьим кьилик. Ибрагьим кьилик фейила, адаз къалурна зи шиирар, квекай кхьенва, гьикӀ кхьенва. чӀуру къени заз дуьз рехъ къалурун патахъай зун фена Ибрагьиман кьилив. Ва ида сразу хушдаказ кьабулна, гьа вадеда Ибрагьима 30 йисни тахьанмаз, гьам альманах журналдин редактор тир. Ну, гьа вадеда лагьайтӀа, советский вахтунда руководителар гьа вуж кӀантӀани хьун лагьана эцигзавай тушир, алакьунар авай, вичин ийизвай кӀвалах акурла, ахпа руководителар эцигзавай тир. Гьабурукай сад Ибрагьимни хьана. Ахпа Ибрагьим заз определённый кӀелдай ктабарни лагьана, гьикӀ я, вуч я, вири гьада гъавурда кутуна, ахпа за башламишайди гьада лагьайвал, кхьинар ийиз, и сифте шиирни 60 лагьай йисуз гьада альманах журналди акъудайди я зи. Гьадалай гуьгъуьнизни Ибрагьимакай рахайтӀа, инсан, Ибрагьим са шаир яз ваъ, как инсан яз, как гьуьрмет, халкьдин арада гьуьрмет авай кас яз Ибрагьим чида. Ибрагьиман са, зун Махачкъалада авайла, гьадан са мероприятиедани за иштиракна, гьадан ам бажарагъ акурла, гьадан гьуьрмет-хатур акурла, ана авай чӀехи ксар тир, ана авайди адан мероприятиеда. Зазни гьана язда пригласить авуна. Ну, зун гьа арада или примерно гьабур арада авун ам туширтӀани, всё-таки саймишна зунни. Зунни гьам адан Ибрагьима вуч гьахьтин кас я лагьана, а паталай инсан агъуз кьув, виниз кьув авай тушир. Гьада инал Ибрагьим стхади са шумуд чи гьа лезгийрин образар ачухна, ана лагьайтӀа кхьинар са бара авунатӀани, Шарвилидикай авай тир, гьадан кхьена абур са бара кхьена гьада, гьахьтин бажарагълу шаирар хьайила, лезги халкьдин культура, литература, гьабур, гьахьтинбур хуьн тавуртӀа, къе чагайни гьабуру са гаф лугьуз жедачир. Инал Ибрагьим стха, иналги ихтилатар чагай уже са бара авуртӀани Ибрагьимакай. Ибрагьим инал уже чи арада амачиз уже кьвед-пуд йис я. Чна гьам амач лагьана, ам ийизвай туш, чна гьам постоянно чи арада амайди, чна гьадан кхьенвай шиир, гьадан литература постоянно гъиле кьада, чна ам чи рикӀелай садрани рикӀелай алуддач. За инал чаз Ибрагьим стха инал рагьметдиз фейила чаз ван атанмазди, за гьам гьахьтин шаирдиз са шиирни кхьин тавуна акъвазиз хьанач. Сифте гьадаз за кхьейди я шиир, адан 70 йис хьайила, «Дагъларин хва» лагьана. Гьада вичин манияр гьикӀ язватӀа, чи лезги манидарри гьадан манияр гьикӀ хквезватӀа, гьикӀ адаз гьуьрмет ийизватӀа, адаз за кхьейди я «Дагъларин хва» лагьана, 10 куплет кхьейди я за. Ну, ам гила уже авайди кхьенвай тир алатна, гила гьа рагьметлу Ибрагьим Гьуьсейнован 80 йисан уже юбилей я. Инал за чна тухунвай передачада за гьадан уьмуьрдиз кхьей шиир, рагьметдиз фейила, за гьам инал кӀел тавуна жедач, гьам квез рикӀел хкиз кӀанзава. «РикӀера». Ибрагьим, вун кьенвач, амач рикӀера. Ви тӀвар чна чилик тач, ам жеда чи мецера. Вун шаир туш, са рагъ я, халкьдиз ишигъ чукӀурдай. Вун женнетдин са багъ я, гьахълу рекьер къалурдай. Ви гъавурда акьунач бязи ксар девирдин, ви шиирри кайибур кьиле хьанва уьмуьрдин. Ви ктабда шииррин девлет ава цӀарара, чи кьегьал хва девирдин, сус хьухь гила ахвара. Рагьмет хьуй вичиз, бажарагъ авай, камаллу инсан, чна чи рикӀера постоянно хуьда, инал чаз и передачада пригласить авуна, и передача тухуна, чухсагъул квезни, вичиз рагьмет хьуй. Чухсагъул. Заз мад са кӀвалах къейд ийиз кӀанзава. Чи районда Куьредин ярар тешкил ийидайла, гуьнедай виниз ялзавай арабадин чархар ландшафтда абур гзаф хьайиди я. Гьар гьикӀ ятӀани, чун вири кӀевера экъечӀна, чна гзаф хуьрера мярекатар кьиле тухвана. Виридакай зун рахадач, и Кьасумхуьруьн авани Ленина памяти площадьдал алай арада са къуллугъчиди Ибрагьим стхани атанваз, ва абурун арада ахмир, ва абурун ам туш, муькуьд я, ну, абуру кваз кьазвачир. Ваъ, лагьана Ибрагьима, зун гьабурун кьилив фида лагьана, акӀ ама гьанал экъечӀна рахана, ада ахьтин шиирар гьана кӀелна, чун цавух кьуна, вучиз лагьайтӀа ахьтин бажарагъ авай шаирди чи Куьредин ярарин цӀийиз акьалтзавай жегьилри чӀугвазвай зегьметдиз еке къимет гана. Садвилин месэлаяр геда, вири чкайра, вири чкайрик пай квай тир гьам. Амма абур хьиз ацукьна столдихъ кхьинарзавай тушир, халкьдин арада авай тир. Ва дугъриданни, гьа Ибрагьима гьикӀ чи Куьредин ярари къимет ганатӀа, алай девирда чи райондин кьил Нариман Шамсудиновичани гзаф кьетӀен фикир гузва, заз гьа кардал лугьуз кӀанзава, гьабурун куьмек, гьабурун къиметлу гафуни чак руьгь кутазва, цӀийи кӀвалахар ийиз башламишзава. Заз, Гьуьсейн муаллим, са кардал акъваз хъийиз кӀанзава. Адан уьмуьрдин юлдаш Муминат. Хейлин йисара Дагъустандин радиовещаниедин кӀвалахиз, заз гьа радиовещаниедиз фидай рехъ жагъанмазди чир хьайи дишегьли я. Къени гьада хейлин шейэр кӀватӀна, гьам вичин рагьметлу буба, атӀа четин вахтара секретарь райкома яз хьайи, гьабурукай чӀугур ихьтин материалар зав адахъ гана, и чи райондин ихьтин первый секретарь хьайи, администрациядин кьилер хьайибурукай кӀватӀдайла, за ада рахкурна материал, за гьана герек заз туна, мад заз тунва, мукьвара хтайла, я за хъфена акурди муькуьди я. Гьа хизандикай са ихтилат авуна кӀанзава амма куьне. Сажидин муаллим, на лап хъсан фикир лагьана. 18 лагьай августдиз хтана иниз Муминатни, гьада гадани Фарид, Фарид Москвада гада, адаз гадани руш ава, кьве рушни са гада ава. ЧӀехи гада Фарид, ам кандидат я философских наук, доцент я, философ я, чӀехи тир тӀвар-ван авайди я и философский рекьяй. Вичин хъсан хизан авайди я, пуд аялни ава вичиз. Муькуь, чаз чизва виридалайни сифте хьайи аял Ибрагьимаз Алфия Афисат. Амма чаз виридаз чизвайди я, вичин талантар авай, поэтический талантар авайди я адаз. АтӀа вичин шиирар кхьизвайди са шумуд, Абдулбари Магьмудова, Абдулбари Магьмудова, абурни прозани переводить авурди я, шиирарни переводизвайди я, са шумуд шаирди, писателди шиирарни переводиз, вучтин гзаф зурба тир талант авайди я. А гъвечӀи руш Замира, Ибрагьиман руш, кандидат филологических наук, Москвада авайди я, лингвистика, ахпа полиглот я, са шумуд чӀал чизвайди я, исятда испанский чӀал чирзава вичиз, английский, немецкий язык. Гьабур Абдусаламахъ галаз, чи стха Абдусаламахъ галаз санал хтанвай абур Москвада. Ахпа хтанмазди сифтени-сифте физвайди я чпин бубайрин сурарал физвайди я кьил чӀугваз. Фена сурарал, ахпа эверна, за эверайди я, и чина, ина райондин имам хьайи Рамазанан стха Ариф, Арифаз эверна, мукьва-кьилияр я кьван? Мукьва-кьилияр я абур, халуяр я абурун, и чина я абур дидеяр. Гьана Арифни эверна, фена чун сурарал, Вини хуьруьн сурарал, са шумуд чаз чин тийидай къванерни сурарал, къванер гьабурузни килигна, хьана гьахьтин, гьана Фаридни атанва, Муминатни атанва, Абдусаламни атанва, ахпа ада Наримади снимать лугьузва, вичин адаз снимать ийизвай Наримади. Ам Мегьамедни галай я. Мегьамедни галаз и адан лидерди. Ахпа гьакӀ я, абур гьамиша сад авайди я, и дамахар ийиз чпин бубайрал, чпин ата-бубайрал, чпин бубадал, чпин дидедал аялар гьабурун ма. Гьадалай гъейри чпиз чпин дамахни авайди я абуруз. Чпин дамах, уьмуьрдин рекье чӀехи тир кьил хкажна къекъвезвайбур я. чӀехи тир чпихъни агалкьунар авайди я. За са шей инал мад лугьуз кӀан, Сажидин муаллим, чна им лагьанач ман, Ибрагим Гусейнов один из первых профессиональных поэтов, писателей же, профессиональный поэт. Дагъустанда а профессиональный шаирар, писателар авай тушир. Ада мумкинвал авай тир адаз гьалай кьулухъни таманал «Дуст» журналдин, редактор. Гьада къуллугъарни вири гадарна, вичин профессиональный рекьиз шаир яз экъечӀна ман, вучиз экъечӀна, им чӀехи тир ихьтин, даже лугьуз, игитвални я, ихьтин гражданский игитвални я, вучиз лагьайтӀа чизвайди я, а рекье гзаф пул къазанмишиз жедай туш. Профессиональный рекье. Ну, гьикӀ ятӀани вичин вири кӀвалахар ада гьанихъ ракъана, творческий кӀвалахар ракъана, гьа чисто вичин поэзиядихъ, прозадихъ, драматургиядихъ, гьа гьана ихьтин зегьмет чӀугваз, азад яз вуч, вири рекьерай азад яз. Садалайни аслу тушир. Садалай аслу тушир. Гьахьтин, садра за ихьтин са ихтилат ийиз кӀанзава мад. Ну, хьурай, хьурай и народный шаирарни хьурай, и халкьдин шаирарни, халкь писателарни хьурай. Ну, са шумуд сеферда Ибрагьим Гьуьсейноваз анал и Расул Гамзатова садра эверна, Ибрагьим, лагьана, народным поэтом не хочешь стать? Или орден Дружбы, я? Да. Лагьаналда, ну, а вы хотите, чтобы я стал? Если вы хотите, исполняйте. Если вы хотите этого, вы хотите этого. Если достойно, если вы хотите, да. Вучиз лагьайтӀа чна гуз кӀандач документар, шейэр, чакай народный шаир хьун патал, халкьдин писатель хьун патал. Амма чаз гана кӀанзавайди я гьа къимет. Къимет гана кӀанзавайди я, халкьди гана кӀанзавайди я къимет. Гьавиляй халкьди адаз къимет ганвайди я, халкьди адакай, халкьди шаир авунвайди я, халкьди писатель авунвайди я адакай. Гьа гьам адаз вичин руьгьдизни исятда а кӀвалах хабар авайди я. ТӀвар халкьди гудайди я. Халкьди я. Муъминат вахакай исятда ада кӀвалахиз мукьва. КӀвалахиз мукьва. За квез лугьун, гьикӀ ятӀа кьадар къудратдай са сеферда зун мугьман хьайила, ада гъвечӀи рушаз заз шиир бахшайди я. Инал бидна лугьуни да. ГъвечӀи рушаз, гъвечӀи рушаз, Замирадиз. Сажидин рушарикай туш кхьизвайди. Сажидина гъвечӀи аялрикай бахтзавайди я, цуькверин букет гудай формада шиирар бахшайди я. Ахпа гьабурун ахьтин бубадин геле фейибурни ава, чпин гел хкажайбурни ава. ГьакӀ хьайила заз инал лугьуз кӀанзавай гаф ам я хьи, Ибрагьим Гьуьсейнова вичиз гьар са инсандин рикӀе чка кьунва, рикӀе акъатдайвал. ГьакӀ хьайила за, гьелбетда, инал чавай мад яргъалди жеда, и передачада иштиракзавайвиляй за жуван са шиирни кӀелда гьадаз бахшнава. Дуьнья аку цавара ацӀай гъетерив, гьар гъетинихъ вичин буржи кар ава. РикӀер аку сагъ ацӀанвай бейтерив, гьар бейтинихъ вичин низам, цӀар ава. Цуьквер аку шад рахазвай кветерив, гьар цуьквинихъ вичин атир квар ава. Садалатдин кьадар я хьи Ибрагьим, аламатдин вахтар я хьи Ибрагьим. Гагь рагъ къвез, гагь марфар къваз чилерал, шумуд бубад дегиш жезва гуьгьуьлар, гагь хъвер къугъваз, гагь шел къугъваз вилерал, гагь кефи цуьк, гагь кефи куьк, гагь ийизвай сефилар, чандал цӀай куз кесиб халкьдин гъилерал, девлетлури кӀватӀалзава къизилар, гагь рикӀ ачух, гагь дар я хьи Ибрагьим, аламатдин вахтар я хьи Ибрагьим. Им за Ибрагьимаз авур жуван рикӀин ачухвал я. Гьа кардалди заз лугьуз кӀанзава хьи, Ибрагьим неинки вичи шиирар кхьиз, вичи шиирар лугьузвай тир, адахъ Амма инсанрихъ яб акалда, рикӀ ава, сабур ава, къуй адаз рагьмет хьуй, къуй гьадал сура гурди цуьквери экъечӀуй. Заз гила инал квез лугьуз кӀанзава, ихтилат давам хъийиз аватӀа, буюр. Гьелбетда, инал хьанайтӀа гьадан шиирар кӀелдай чаз вахт передачадин, ну, гъвечӀи яргъалди фейила, яб гузни кӀанзавач. Ибрагьим Гьуьсейнова сад кьве шиир гьакӀ лугьун тавуна жедач инал. На за лагьайвал, шиир кӀелайла шикил кӀарарзава. Машмашдара цуьк акъудна, халича я таравай, зи къеневай рикӀ акъатна, вун фена зи патавай. Лирика тир, зурба лирика тир. Ада са хейлин поэмаяр хуралай лугьуда, гьар рекьяйни авай, адахъ память. Векил, халкьдин векилвал вичин хивез къачуна, гьадакай кхьена кьацӀар адан. Шиир авайди. Сифтегьан акъатай рекьер хуьре, 51 лагьай йисуз. Университет куьтягьна, сифтегьан ктаб акъудна. Писателрин союздиз кьабулна 60 лагьай йисуз ама са йис авай. Бажарагъ авай инсан, 24 йис аваз вири Дагъустан машгьур. ГьакӀ хьизва, зи буржи я жуван халкьдин векил хьун. Миллионни авач зи халкь лезгияр, залай аслу я къизил, я гимиш хьун, кьиле тухуз жуван халкьдин дердияр, зи буржи я жуван халкьдин векил хьун. Сирнавзава Каспидал зи гимиди, къвез акьазва океанрин лепеяр, агь, зи гими, пагь тушни вун кӀевиди, къвез хъфизва гьам гьижрандин лепеяр, сирнавзава Каспидал зи гимиди. За са гъезелда куьтягьиз кӀанзава гила инал. Яргъал жез кхьей, 70 йисаз кхьей са гъвечӀи шиир я, чи шаиррин мисалар хьиз. Тебрикдин гъезел. Ибрагьим, вун маяк я чи жегьилрин, ви гьар са гаф чешме я чи гуьгьуьлрин, вафалу яз на Эминан рекье аваз, ирс тазва чаз ви чӀаларин ивиррин, сад гьисаб кьаз хьун четин я девиррин, амма макьсад жеда гьар са уьмуьрдихъ. Саид, Эмин къе чахъ галаз къекъвезва, рехъ атӀана виш йисарин асиррин. Ашукьарна ви чӀалари, шикилри, есирда ава зун даим ви шииррин. Эй, Абидин, гила кьванни уях хьухь, кхьихь са чӀал юбилейдиз шаирдин. Аллагь чаз сагъвал гуй чна гьада мярекатни тухуда вечер. Квехъни еке тир уьмуьрда ва яратмишунна еке агалкьунар хьун кӀанзава заз. Гьуьрметлу ватанэгьлияр, машгьур шаир, драматург, публицист, Россиядин, СССР-дин писателрин союздин член Гусейнов Ибрагьим Абдукеримовичан 80 йисан къаршидиз передача чна акьалтӀарзава. Яб акалунай квез чухсагъул.